Oh, yan ang play money. Oo. Oh. Oh, Karding Timagi ba? Play money. Eh di wow. Karding Timagi ba? Oh, play money oh. Oh, eh di wow. Taina mo, inggit ka lang, gago. Ikaw nga kahit play money wala ka. Ako, oh, dami ko play money oh, Karding oh. Ay, tingnan mo naman yung ano nakalagay oh. August 7. August, may date pa yung play money ko. August 7. Oh, BDO August 7. Gago tong Karding na to ah. Oh. White flower. Oh, inggit ka na naman. Oh, white flower oh. White flower oh. Oh. Oh, up. Up. Ayun pa white flower oh. Up. Tayo na. Oh, iyak na naman yung mga basher. Kewewe. Pero magko-coffee muna ako. Galing akong Bahamas. Oh, grabe. Bahamas. Baha sa amin.